Escúchame, Kael. Esta medicina hará que la piel de Martina vuelva a su estado normal. Sin embargo, su fuerza está inestable. Necesitaré que traigas nieve antes de que pase la tormenta. Entendido. Hola, aquí Kael. ¿Qué sucede? Kael, ¿todo en orden? No. Tengo que apurarme. ¿Cómo pudo pasar esto ahora? Por favor, resistan. Ya voy. Toma esto. Vaya que no duras nada, Bruce. Pensé que eras un gran reto. Se supone que tú eras el Ranger del hielo, Bruce. Me das pena, así que... Bruce, ¿te encuentras bien? Déjame ayudarte. Gracias, Amelia. Creí que no me levantaría. Ya estás conmigo. Entonces, vamos. ¡Rayos! Ahora llegaste tú, Amelia. Es hora de pelear de... Bruce, ve a ayudar a Lara. Me encargaré de Evelyn yo sola. Pero... ¡Hazlo! Bien, Evelyn. Trataré de detenerte para curarte, así que enfréntame si puedes. Suki, activar garras afiladas. Tranquila, estoy aquí. Voy a sacarte de esto. Duele mucho, Bruce. Ya lo sé, respira. No te suelto, ¿de acuerdo? Aguanta conmigo. Cuida, Lara. Déjame que cierre esta puerta y te llevo a la habitación así. ¿A dónde crees que vas, Bruce, con tanta prisa? No puede ser, Sakera. ¿Cómo nos encontraste? Es muy fácil. ¿Recuerdas al tirano mutado que había enviado? Pues ese dinosaurio mutante yo lo mandé porque sé dónde se esconden ustedes. Entonces no importa dónde nos escondemos. Parece que tú ya tienes todo el mapa. Pero no te perdonaré para nada. ¡Defiéndete, Sakera! ¡Comencemos! ¿Eso es todo tu hielo? ¡Toma esto! Ni siquiera rotas. Demasiado lento. Me podrás esquivar para siempre. Inténtalo. ¡Toma! ¡Otro! ¡Y otro más! Maldito. Ahora sale volando. ¡No cantes victoria! ¡Ráfaga de hielo! ¡Congélate! ¿Crees que eso me detendrá? ¡Bomba de plasma! Con mi espada rosa cortaré el destino. Cadenas verdes no me detendrán. ¡Suficiente! ¡Ahí te va esto! ¡No! Me sorprende el poder que tienes, Amelia, pero me temo que no podrías apresurarte a salvarla, ¿no? ¿Salvar a quién? ¡Lara! ¡No! ¡No! ¡Aléjate de mí! ¡No me toques! ¡Por favor! ¡No! ¡Ah! Ya no tienes dónde huir. Este será tu final. Dulces sueños, Lara. Todo estará bien. Yo te tengo.